Tanggal 19 Desember 1948 merupakan hari yang dramatis di ibu kota Republik. Sri Sultan menceritakan kembali kejadian yang dialaminya hari itu. Pada 19 Desember itu, saya sendiri waktu itu sedang sakit. Ya, akan tetapi sesudah saya mendengar adanya sebuah kapal terbang yang berputar-putar di atas, saya membuka jendela dan melihat suatu B-25 kepunyaan Belanda yang berputar-putar di atas Jogja. Saya sudah mempunyai feeling bahwa ini berarti bahwa memang Belanda mengadakan second police action. Saya lalu terus ke Gedung Negara. Saya bertemu dengan Pak Surya Dharma, yaitu Chief of Staff dari AURI, dan sudah itu maka ketemu dengan Bung Karno. Tanya kepada Bung Karno apa yang akan diperbuat oleh pemerintah pusat. Lalu pada waktu itu Bung Karno bilang apakah akan tetap menurut planning, yaitu akan keluar dari Jogja. Saya memberitahukan bahwa kalau memang pemerintah pusat mau keluar, maka satu-satunya jalan yang masih terbuka adalah ke arah timur. Saya lalu bilang bahwa saya akan ke kantor saya di Kepatihan untuk memberikan instruksi-instruksi kepada Pamong Praja dan tentara untuk menjaga pemerintah pusat di dalam perjalanannya ke timur. Saya waktu itu keluar dari kamar Bung Karno, lalu ketemu dengan Bung Syahrir, dan kita bersama-sama ke Kepatihan memberikan instruksi-instruksi. Lalu kita meneruskan perjalanan ke Kaliurang, akan tetapi di tengah jalan sudah ketemu dengan rombongan dari Bung Hatta yang akan pulang ke Jogja. Pada waktu itu saya sendiri nyetir, lalu membalikkan mobil, akan tetapi pada waktu itu kita melihat suatu kapal terbang yang kecil yang ya kadang-kadang menjatuhkan granat-granat, hingga kita terpaksa memasuki desa-desa, baru kembali ke Gedung Negara kira-kira 12:30. Lalu sampai di Gedung Negara saya bertemu dengan Panglima Besar yang mengatakan bahwa baru saja ada sidang kabinet dan diputuskan bahwa pemerintah tidak akan keluar dari kota Jogja. Selanjutnya saya ketemu lagi dengan Bung Karno yang memberitahukan sama pada saya. Tetapi saya dipanggil oleh salah satu saudara saya untuk pulang karena banyak pengungsi yang ada di sana. Saya diseramkan. Saya lalu terus pulang mencoba menenteramkan orang-orang di sana. Setelah itu kira-kira jam 2 saya mau ke Gedung Negara lagi, akan tetapi di tengah jalan saya ketemu beberapa anak-anak dari Kris yang menyatakan bahwa tentara Belanda sudah sampai di kantor pos, sehingga saya tidak jadi ke Gedung Negara, kembali ke Keraton, lalu hanya menunggu saja. Sore hari itu kira-kira jam 5 komandan dari Belanda, yaitu Komandan Van Langen, datang kepada saya memberikan satu map dari kota Jogja, di mana keraton dikurung dengan tinta merah, dan Van Langen mengatakan kepada saya atas dasar untuk security daripada saya sendiri, saya tidak keluar dari lingkaran merah itu. Jadi saya tidak tahu apa yang terjadi di Gedung Negara pada waktu sidang kabinet. Selanjutnya ya taktik gerilya dari tentara kita terus dijalankan, dan sudah tentu ini mempunyai juga pengaruh kepada penduduk. Dan pada kira-kira akhir Januari
memang semangat daripada penduduk sangat indah. Kebetulan secara ya diam-diam saya toh mendengarkan radio, BBC, ya Voice of America, dan dari Australia, dan saya mendengar bahwa pada permulaan Maret akan diadakan sidang Security Council yang akan membicarakan soal Indonesia. Ini yang saya pegang, dan ini menjadi alasan bagi saya, pertama untuk menaikkan semangat daripada para penduduk kembali, keduanya untuk mengadakan sesuatu yang bisa menarik perhatian. Oleh karena itu, maka pada permulaan Februari saya kirim surat kepada Pak Dirman meminta izin agar supaya diadakan sesuatu serangan umum, akan tetapi pada siang hari. Sudah barang tentu ya dengan segala risiko yang ada pada suatu serangan. Ini disetujui oleh Pak Dirman dan saya katakan agar supaya saya berhubungan langsung dengan komandan yang bersangkutan, yaitu waktu itu Kolonel Soeharto, sekarang presiden kita. Kita mengadakan pertemuan 14 Februari. Kita menentukan serangan umum itu tanggal 28 Februari. Lalu pada waktu 28 Februari itu bocor, lalu ditentukan 1 Maret jam 6 pagi kalau sirine berbunyi. Dan itu dilakukan, lalu terjadi serangan umum, ternyata memang berhasil sekali. Kita dapat menduduki kembali Jogja itu sampai jam 3. Oleh karena jam 2 siang saya dapat informasi bahwa kavaleri, yaitu berupa tank dari Magelang telah berangkat menuju Yogyakarta. Oleh karena itu saya mengusulkan kepada Pak Harto agar supaya jangan sampai korban terlalu banyak untuk mengundurkan diri, dan Persis dan 3 TNI mengundurkan diri. Dan menurut pendapat saya ya sudah cukup untuk menarik perhatian daripada Security Council. Kejadian ini disiarkan oleh pemancar kita yang ada di Gunung Kidul, di Pelayan, ke Bukit Tinggi, dan dari Bukit Tinggi ke India, dan dari India ke PBB. Dan ternyata ini mempunyai suatu pengaruh yang besar sekali. Hingga terjadi keputusan daripada Security Council bahwa Republik harus kembali. Dan sebagai akibat daripada keputusan itu, diadakan perundingan antara Van Rooyen dan Rum. Tentara Belanda keluar dari kota itu pada 29 Juni. Dan Soekarno sama Bung Hatta kembali dari Bangka tanggal 6 Juli. Maka dengan demikian ya kembali pemerintahan di Jogja